Ni vakarokorokotaka na Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu. Sa tiko ena keimami maliwa ena lotu oqo. Nodra bula nomuni tamata na luve i Viti tabu yani era sa mai tiko. Kei ira era sasaga tiko mai. Au sa masu ka kerei kemuni me bogi vakalomalagi vei ira na bogi nikua. Sa masu ena yaca i Jisu me sotavi ka vakalougatataki na bula taucoko sara. E tauvimate ena bogi nikua me bula vinaka ena yaca i Jisu. E lako mai na loma bibi, icolacola, me rarawa. Ni vakacegui ira vakayadudua ena bogi nikua. Veimatalotu era duavata me ra mai dabe. Soqosoqo lotu tiki ni Yalomuni na Karisito na Luve ni Kalou bula. Keimami gadreva na nomuni veitarai, veitalevi vou ena bogi oqo. Ka me yaco na Kalou me ra vakila na luvemuni ni ka dina na qaravi kemuni. Ni ka dina na lako mai na nomuni vale. Ni ka dina na nomuni vosa. Ni nomuni vosa na cina ni yavai keimami, na rarama ni neimami gaunisala. Ni vakamataraitaki keimami na dina ni nomuni vosa. Ni vakadaligarogotaki keimami me keimami rogoca sara na itukutuku mai vei kemuni. Na yaloi keimami me dabe kina na nomuni vosa ena yalo dina e vakabauti kemuni. Ka me ra kalougata na luve i Viti. Kalougata na luve i Viti. Ka me ra kalougata na luve i Viti. Ka me yaco ni ra tu tani voli oqo se vanua cava. Se ra tiko sara ena buca ni valu me ra duatani tiko ga. Baleta ni ra qaravi kemuni tiko na Kalou. Vakadeitaka na yalo e lomalomarua. Kauta lesu. Kauta lesu mai na yalo yawa. Vakararamataka na bula e butobuto. Vakaceguya koya e loma bibi. Levu na gauna era na dau tagi ka vakaisaisa. Ira yawa mai na nodra loma ni vale dina. So na itukutuku e dau takoso mai. Ena vakatiri wainimata. Na dau vakalomabibitaki ira tu. Ai kuri tu ni colacola era sa mai colata tu ena matanitu oqo. Au sa masu me ra vakatakilakilataki na luvemuni. Ka me ra kila ni ra sega ni biu wale tu. O ni wanonovi ira ka maroroi ira. Ni vosa vei keimami ena siga ena bogi nikua. Ni soli na vakacegu vinaka ni oti na lotu oqo. Me ra moce vinaka. Ka me ra kidava na mataka ni mataka ena dua tale na rai vou kei na bolebole vou. Vakalougatataka na lotu Wesele. Ni vakalougatataka na All Nation. Vakalougatataka na CMF. Ni vakalougatataka na Assemblies of God. Vakalougatataka na veimatalotu veitacini era sa mai veitauriliga voli. E duidui beka na yaca e tautuba. Ia loma e dua vata ga. Dua ga na Kalou, dua ga na Luvena, dua ga na Yalo Tabu. Dua ga na nomuni vosa sa vu ni vakacegu vei keimami. Ni vosa sara vei keimami ena bogi nikua, me rokovi duadua ga kina na yacamuni. Keimami masu ena vuku i Jisu, na iVakabula duadua ga. Emeni. Ni bula vinaka na wekaqu, turaga na marama, veimatalotu veitacini eda tiko rawa ena yakavi nikua. Ka dokai dina noda mai sota tale ena loma ni valenilotu vinaka oqo. Meu bau mai vakaitavi tale vei kemuni. A vo tiko ga oqo e vica na siga, keitou gole, keirau lesu tale. Ia sa ka rekitaki dina na sota lekaleka. Na noda mai veiciqomi, a keirau sa mai vakalougatataki vakalevu ena veika lelevu o ni sa mai vakayacora. Na lululu mada ga kei na matadredredre. Sa ka e veivakalougatataki dina. Da mai tiko kina nikua, kau se cavuta rawa na neirau vakavinavinaka ena nomuni lomasoli meda mai lotu ena macawa keirau yaco mai kina, a vaka tale ga kina ena bogi nikua. Mataka keirau na gole sobu tiko ki Welesi, siga rua, ka keirau qai lai lesu cake tale mai. Keirau mai tiko ena vanua eratou sa vakarautaka tiko na qase ni lotu ni siga tolu. Ka keirau sa na lesu tale tiko ki Merika ena macawa mai qo, lai siga rua. Ni bera ni keirau vuka sobu sara ki Viti. Yaco yani na mataka ni siga Lotulevu. Bose sara mai Suva, bose tale ki Lautoka ena Vakaraubuka, siga Vakarauwai, au na bose sara tale tiko ena mai Melbourne i Australia. E macawa rua mai Australia, lesu tale mai, sa mai macala tale na ilakolako lesu mai ki Jamani. Vaka tiko ya e vica na veilakoyaki tiko oqo, eda vakavinavinakataka vakalevu sara na loloma ni Kalou e sa kauti keda vata tiko mai ena yakavi nikua. Au sa kidavaki iratou tale tiko ga na veitamani na qai yaco tiko mai, veitalatala Eparama, ena nona vuvale, ka kei na veitalatala Poate, ena nona vuvale. Keda taucoko vakaveitacini. Dua mada ga na vakasausau levu vua na Kalou. Kemudou na itaukei ni valenilotu se kei na itaukei ni koro, datou tiko ena qo, dou sa bulabula vinaka dina. Da sa marautaka tiko na loloma ni Kalou ena yakavi nikua. Au sa mai sarava vakalailai na vanua ni veiciciyaki tiko kina na gone nikua. E vaka mo dou tiko mai Lautoka, dou gole i lotu i Suva, dou lesu tale mai. Au sa kurabuitaka dina na nomuni rawata tiko. Ia sa Kalou ga. Au vakavinavinakataka tiko na veisemati, na veimatalotu veitacini vaKarisito dou tiko qo. Au sa vakavinavinakataka dina vakalevu na lomavata, na yalovata ni veiqaravi levu dou sa mai cakava tiko. Dua na ivunau au na vakarau vunautaka qo vei kemuni, tovolea mo maroroya. Au sega niu vinakata meu laveta e dua. Au dau sega ni vinakata na ivunau soli wale tu, ko na ivunau e dau solia sara ga na Kalou ena veimataka. Dau vakarautaki au kina ena vuku ni tikotiko au dau sureti kina meu vakaitavi. Sa ka marautaki dina na noqu mai tiko qo ena vale ga na nodrau na veiwatini. Yaco na veisiko levu e rua ena bogi. Au sa vakavinavinaka vakalevu sara kina vua na Turaga. Na raica mada na Joni na wase 4, tikina ga e 21. A tekivu na noda curuma na iserau ni Turaga ena lotu nikua, sa basika mai na tiki ni Vola Tabu oqo. Sa da vakavinavinakataka dina na Kalou. Tikina ga e 21 ki na 26. Joni na wase 4, tikina ga e 21, kau vakabauta e tiko kece na iVola Tabu vakaviti, eda na wilika vata taucoko mai na tikina e 21 ki na 26. Rua.